Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Simon, manipod ijay kagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kanimanang ko Botchi Kilon dita Hong Kong. Ag birthday intun September 24 from Joel Kilon iti Texas. Belated happy birthday kani Angela Fermato from Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Advance happy birthday kani Lani Likay at taga Baknotan from Carmelita Macanas iti Paliparan, Cavite. Belated happy birthday kani inang ko Virginia Abalos Sibayan, 75 years old na iti September 14 from Jenny Babe Sibayan. Shout out kani nanay ko ni Gloria Tamang, asawa ka ni Miriam, kan kids ko ada Dave, AJ kan Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Nilakay ko Wilmar Daprazo Tamayo kan anak mi ada Gretchen, Angel May, Valerie kan Mariel. Kastama dagiti ikit ko, ti Stefa kan Tamayo family, dagiti ipag ko ada Melanie Mangibat kan Rona Bulii, anaanos ang mga awir ka dagiti anak ko di Quirino Ilocos Sur from Nancy Tamayo iti Riyadh. Shout out amin na padak nga Ilocano from Ariel Timbresa. Makablaawan pa iti Corpus family, dito'y Faire Cagayan Valley. Dagiti anak ko Anilay, Ren, kan Howie from Elin Piñera Corpus. Happy birthday intun September 18 kani ading Correndo Calumente,
Kastamot ti anak na ani Gian inton September 23, kan ti anak ko ani Gia Cassandra Yanggod inton September 21, ijay man atong Suyo, Ilocos Sur, from Zoraida Calumente Yanggod iti Hong Kong. Anak ko Adazian Emrad kan Zyler Bugyaon from Mama Neleng iti Saudi Arabia. Advance happy birthday kadagiti kaanakak Adahianis kan Hamre de la Cruz from Maricel Concordia. Family di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana. Ti Corogan family ti Barangay San Pedro Tumawini Isabela from Manny Corogan. Shout out pa kada Gigi Miguel iti Hong Kong, Roldan Bannagaw, Papang Etoy Nadera from Jonalyn Nadera, kastamot ni Jasmine Rivera iti Qatar. Happy 26th anniversary kanila kay ko ni Efren Palak iti Ranyag Ramon Isabella from Arlene Palak iti Paris, France. Shout out kada Jemar Kabaong, Maborang kan Medina family di Cagayan Valley from Ronaldin Medina iti Saudi Arabia. Shout out kada Brave Ramos, Flor Javier iti Hong Kong, kan Lumboy family iti Ribsuan Nagilian La Union from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Anak ko ada John Lloyd, John Paul, kan John Dave di Tamalagnat, Pinukpok, Kalinga from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Makablaawan pa'y ni Reynaldo Paas, dagiti anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, Jing Afante Lagayan iti Riyadh, ni Maricel Bautista iti Qatar, Presi Peneranda iti Saudi Arabia, Afante kan Molina family, kastamatan ti Paas, Vadil Vicente kan Fernandez family from Mary Ann Orpia Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Simon. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Simon, pampanunutak nga ilanad tipod no anagan ko, ngam amkek nga amangan no agparikutak tuket di no bilang laeng. Taga Kagayanak manang, kat sigudak matlaeng nga OFW. Isuna laeng tay di napasamak ti inak isalaysay kada kayo ita, Jakon nagabrod pa'y Apulos, idi nakaawid akon dito'y Pilipinas. Jak amo no napabut nganak, when no makonkonsensya akmanang. Iso ababaan man lako madito'y programa yo, kat maibuksilak ti padas ko, ajak ton pulos malipatan. Kinapudno namanang, saan asyak amismo tinakapasamakan dayto'y inak isalaysay. Ngam panagrikna kat nadagsan a responsibilidad tinaipabaklay kanyak ajak pulos ingkaskaso. Rogyak man manang ti agsalaysay iti daydi rabii ti panagluwas ko nga agpasyudad ti Manila. Simon anak ko, talaga ka di ka agluwas ka ita arabi? Di mon maipabigat pay? Sana mabalin nga ipabigat ko nanang. Talas 9 ti flight Quinton bigat. Ala kat aganad ka akanayon iji abroad ah. Laglagi po nga awan kami kadagiti kakabsat mo ang mga ndingay kan kaijay. Anya kayo lakit din ayan nanang. Saan kayo nga agdanag kunak lang aruden? Di na kami malapdan nga agdanag maipapanken ka anak ko. Maiadayukan kada kami. Mapanak agtrabaho nanang. Dahit ako matipanunutin nyo. Simon, anak. Syakti inauna nga anak yo. Gaputa awanan day di tatang. Responsibilidad kayo nga ruden. Manong Simon? Oh, ape adin ko. Ada ka di ibilin mo? Ay ayam, Manong. Ay unay kan ayayi siya. Ununa manon ti agpagatang iti ayayam kan ni manong mo. Baybayan nyo lata ka din to'y buridak tayo nanang. Igatangan kay tayo ayam mo ayi siya ah. Basta agadal ka na imbag adin ko, wan? Wan, Manong.
Ken agsingsingpot ka akanayon, ah? Un, manong. Very good. Nanang, alang aro doon. Masapol nga agluwasa kun nga agpasyudad. Agannad kayo akanayon. Si kagayam ti baro akadwami dito'y Dagusmi. Taga ano kay ti Pilipinas? Cagayan. Siya gayam ni Simon. Siyakmat ni Esther. Taga Ilocos Norte ak. Nabayag ka din ditoy? May kadwa na kontratak da ito'y. Kinapudno na. Kasubsublik la ang idi na panalawas. Ha? Kalkalpas ti pa nagbakasyon ko di Pilipinas. Kasta ka di? Wan Simon. Oh, feel at home ka dito'y ha? Di kagdanag, tagpapada tayo amin na Pilipino nga dayti a pagdagusan. Kat mamati ak asaan ka maikawa dito'y. Kasta, kabarbaro kamat ditoy? Wen? Ay no, imbag man tadagayam kapadpadak nga agdadamo ditoy. No kasta. First time mo met? Wen, first time ko nga abroad. Ken, first time ko mat anaya dayo iti jowak. Oh, apay nga gisem ka. Awan. Maray awak langgan ka. Kuidaw ka. Kasta ti damo nga insawang di jowa kay di Pilipinas, idinagam mo kami. Amangan dumafol ka kanyak. Imposible dahi tang ibagbagam. Kasi din ako nakon. Maray awak langgan ka. Saan da kapag danagan dito nanang? Okay ak lang. Sigurado ka, Simon. Ang mga no ibagbagam laang dayta anak ko. Saan man nanang? Talaga nga okay ak ditoy. Kadwa na pada ka Pilipino dagiti kakadwa kiti pagtrabahuak ditoy. Ijemot dagus ko, pasig kami a Pilipino. Isong orekas kasano, saan ako na maikawa? Nasaya at garud no kasta, Simon. Da kayo kit diti rumbang nga kumusta ak dita nanang? Ay na, Simon. Jeburidak nga adem. Kanayon na adamagan no kaano kano nga ipawit mo dya ay ayam na. Anya? Ibagayo kon ko ana mabiitan nanang. Ay, si kantumot nga men. Nagkarika kan kuana. Isuratan ti padpadaanan na. Awan mo ti dakas na no nagkariak man nanang. Tatong palak mo ti inkarikan ko na. Iso nga ibagayo kon ko na. Talalaingan na ti agadal. Nadunguak kadagiti kakabsat ko manang, nang runa iti buridak mi. Dayta ti kang runaan amay panakal ko, ta isumot ti pudno. Iti kadak iti sabali apagilian,
Aklunak adakkel ti pan nakaikawak. Ngam nalakalaeng ana overcome ko ti homesickness, gaputa pasig kami a Pilipino iti dagus ko. Sa anak mat ana arte a tao, iso an nalakalaeng a nakabaddungalak dagiti padak a Pilipino. Kang runaan a nakasininged ko da Esther kani Jonard, ti kamang ti LGBT a dandani kagiddan ko laeng asimmangpet, iti pagilian a napanak. Data ti kasiningad ni Jonard. Data ti rumbang amang bagbagakan kwa na, Simon. Ha? Apay, Esther? Anya ti parikot ka ni Jonard? Napalalo ti panagladlad na dito eh. Ha? Amumot a Muslim country ti ayan tayo. Saan da maawat ti kas ka ni Jonard? No, adalaang mat dito dagus tayo. Saan to ipakita na tipod na kinatao na saan ka di? Anya dito'y laeng. Adda dagiti kundaway arumwar dito'y dagus tayo, adi naman laurnusan ti postura na. Anya? Iti kanito a pagpupudutan dagiti umili iti dayti a lugar ni Jonard. Amang ano anya ti mapasamak kan kuana. Iso adatan ti kanayon amang palagip kan kuana. Amok na ita Simon. Iso na lang tanod duma. Makalipat tak. Nang runa no dayta makitak dagiti macho nga anak ni Adan nga umili dito. I know. Ngam narigat tar aramidem Jonard. Oops! No. John na tinagan ko. Si Kamot. May mayat mo't lang no Jonard ti awag mikan ka. Tapno saan kami ama ilawan na datayo itiruwar ti dagus tayo. Ay. Narigatan. Amangan no mapadeport ka pa gapu iti dayta katataom. Unay mo't gaminan ay ape asaan da maawat ti kas kanyak dito eh. Tikit di ibagam. Apay ngamin na dito'y ka nga imay. Nagadumot ti sabala pagilyan na mabalin mo papanan. Pagilyan anawaya dagiti kaskan ka. Dito nga rod mo tinakawatak. Si Kamot. Dayta nga rod ket. Adakan dito'y. Iso at tanangon titignay mo, tapno saan masayang dagiti bannog kan gastos mo, tapno makaumay ka lang dito'y. Simon? No may pa-deport ka, gapu iti katataom. Sayang ti amin na bannog kan gastos mo. Tandaanam dayta, Jonard. Oh, anya kay nanang, nairwaryo ka din dyan pawit ko? Wan anak ko, agi amanak apag iso ti panagpawit mo, agbayad ni ading mo iti matrikula na. Amok nanang, isong ngin sambot ko. Basta awak laeng Simon. Apayakas la nagdakkel mo dya impawit mo. Malaksid nga min iti trabaho ko ditoy, at dapay sideline ko nanang. Ha? Mapalubusan ayat ti kasta dita. Wan nanang, basta sana madalapos ti oras ti talaga trabaho. Amangan mo't no maabuso ti salunat mo, anak ko. Saan nanang? Kasi tinakunakon ka na kayo. Saan ta kapag danagan ditoy? Basta siguradwam asaan ama ikompromiso ti salunat mo, anak ko, Amumbutan, adayo kami kan ka. Awan mga sikaso kan ka di tano bilang. Da kayo kit dimot. Nahustuan akon iti edad. Amukon nga anadan ti bagik. Palpalagipan ka laeng, Simon. Amok day tananang. Oray da kayo. Aganad kayo akanayon dita, Wan, anak ko. No anyaman bilang ti kasapulan nyo. Yawag yo adagos kanyak. Laglagi pa nyo apara kada kayo tar aramidak nanang. Agsalsalo kagak. Tapno maipaayan kayo itinarimat amasakbayan.
Jonard, Simon. Ha? Apay, Esther. Kanayon ang makikuyog iti Arabo a katrabahuan mi. Anya? Day tatiag pa iso, Simon. Sapay kaslaawan pa nagtalog ko iti day nga Arabo. Ayan ni Jonard. Day tangarod kat. Awan pa'y laeng. Saan pa'y asim mangpet. Kat agpada kami laeng iti oras ti trabaho. Anya? No jak agbidot. Nakikuyog manan iti ibagbagak ng Arabo a katrabaho mi. Sa dinong iti papapananda. Daytan ti jakam mo. Ada atap ko nga ada sa bali a relasyon da. Anya? Kat dayta ti pagamkak. Mabutengak para ka ni Jonard agayem ta. Awan apulos ti parikot ko maipapan iti bagik, iti kaaddak iti sabali a pagilian manang Emmy. Ngem ti idandanagak ket ti gayem mi ani Jonard. Da kami kani Esther ti agdandanag kunak man laengen. Tanukas kasano, posible a mapaawid ni Jonard nga uray saan pay analpas ti kontrata na. Masayang ti amin a bannog ken gastos na no kaskasano. Ngam oray pa'y kasano ti panang bagbaga kan panang palagip mi kan kuana, di na kami met ipangpangag. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Jonard, anyat na pasamakan ka. Apay alimitom ti may sa amatam. Ang ko awan da ito Esther. Anya nga awan? Jonard, agpudno ka. Anyat na pasamakan ka. Awan ko nakmat. Anya ka di. Aramid ka di day ti Arabo akatrabahuan tayo akanayon akakuykuyog mo? Saan niya? Jonard, laglagipam ko mga adaka iti sabali a pagilian. Awan ka iti Pilipinas. Ang mga numaisagmak ka. He? Anya kumaga po ang may sagmakak? Di ka man nagpakalain si ka Esther? Ha? Amok tararamidak. Isa mabalin ka di. Tinakman pakibiyangan. Gayam ka. Huston! Imbagak lang arudan nga amok tararamidak. Isa di kan makibiyang. Period. Nakasaritam ka din ni Jonard. Wan, Esther. Ngamkaskan ka. Sinoplanak mat. Anya? Kunanang awan ka no, bibiyang ko itararamidan na. Ay, kastamot lang ang timbaga na kanya. Kaslakit din na awan sir-serbit agayem na. Gapoy tikas di pa nagsasauna. Esther. Amom Simon. Nasaer man tirik na, kapoy tikas di ngay naramid ni Jonard. Di nalapang panunuto nga isaksakit talaang, gaputa aggagayim tayo. Day tangarod gat. Isa pa nagkunak. Saan talangan ang pakibiyangan? Anya, ngam gayim ta ni Jonard. Gayim talat tamat. Nga oray saan ta na pakibiyangan itararamidan na. Simon. Inaramid tan ti papel takas gayim na. Ngaman niya ti inaramid na. Kasla datapaykit din ti dakas. Gaputa bagbagaan kan palpalagipan ta. Iso akasayatan no saan ta napakibiyangan pa'y dagitar aramidan ni Jonard. Iti kasta, saan adata ti kagura na.
Anya na pa nakairanrana na Simon. Aggidan ta pa'y nga agawid di Pilipinas. Wan nga rad, Esther. Oh, dagiti pawit dagiti kakadwatang nga imbilindakan ka. Nairnos mo ka din? Wan, naisimpak aminan. Si ka nga dagiti pawit da ngay kan ka. Ayos mo taminan Esther. Inton adata ni Pilipinas. Adda nga ta namnama nga agsarak ta. Ha? Simon? Itata agawid tan. Jaket nga agsina ta ajak maibaga na karkaro pa yung may sa agayam ti pangibilbilangak kan ka. Simon? Sapay la kumatadinak kagura, Esther. Ibagbagak lang tiriknak para kan ka. Apay ko makagura ka ngay. Agpay so, Esther? Di nakagura? Saan? Awan tiga po na aguraan ka. Awan mo't da kasi timbagam kanyak No, kastarod. Adanam nama anakarkaro pa nga agsiningid ta no bilang laeng. Apay kit din nga awan ngay. Iso na laang ta. Malading itanak Simon. Oh, anya nga ti pagladingitam. Malading itanak may papan ka ni Jonard. Amo namat nga umadanin ti panagawid ta. Ngam isopay ti ipapanaw na dito'y dagus tayo. Wan nga rod. Talaga tinagidakis na ti panangikal kalilista ken kuana. Gapitar aramidan na. Simon. Ang man nga rod. Panagkunakat saan ta na basol dayta. Saan ta ka di makisinarak kan kuana sakbay nga agawid ta? Panagkunakat saanan, Esther. Kasi di kanayong ibagakan ka. Naaramid tan ti papel ta kas gayam na. Nga mas pinili na pa iti madayo ka data. Imbes adenggen na ta kuma. Simon anak, nakasukatan dagiti addim. Magagarandan iti panangipasyar mo kada kami di Ilocos Norte. O sige nanang, tayo saganak lang dagiti imutag para kan Esther. Ay na anak ko, magagaranak mutan ang makaamam mo ka ni Esther. Di kaya agdanag nanang, mamamuyon iti mabiit. Naala nga road, urayan da kalaangan iti salas. Sige nanang. Sigurado ang masorpresa ni Esther. Gapoy iti pa nagkita mi. Di na mo akadwak ti si bubukal na pamilyak. Kat sigurado ang nakarkaron ang masorpresa day jay. No ibagak kit... Ni, isunti umawawag. Sigurado ang magagaran mo tan iti papan ko jay lugar da. Hello, Esther. Simon, nabuyam ka din ti damag iti nagkapunta pagilyan? Ni, saan pa eh? Apay aya? Ni Jonard. Natayan. Anya? Kabuy-buyak na unay ti damag iti telebisyon. Awanan ni Jonard agayim ta. Diyos ko!
Nakaro ti panakaklaat ko iti inyawag kanyak ni Esther, manang Emmy. Ad-adan anak konsensya ak idinaamuak no anya ti impatay ni Jonard. Naipadamag at timpuak manipod iti may kapat akad sa aran ti pagnanaedan na iti sabali a pagilyan. Ngam agpada kami ken ni Esther asaan amamati, nang runakat amumi nga addamadi nga aramiden ken kuana tinakasininged na nga Arabo iti pagilyan a naggapuan mi. Gapo iti day di apagteng, diyako nagsubli pa ijay, kanjak meten nagabrod apulos. Ni Esther tinagabrod manen, ngam iti sabali a pagilyan, ngam idinagawiden, nagkalaysa kami, kat nangibangon kami laengen iti negosyo mi. No addagundaway, mapagsarsaritaan mi latta ti maipapan iti day di Jonard. Kat di taasumken ti pannakakonsensyak, tano immanugot ako maiti singasing ni Esther, asaraken mi sakbay a nagawid kami idi, amangan no naliklikan ko matidakas a napasamak ken kuana. Para kadagiti kakailyan nga OFW, agannad kayo kumaakanayon, nang runa kat saan nyo akaden na ti pamilyayo iti sadino man nga ayan nyo. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Simon. Pagayam a Simon, nakaamamos ti napagteng ti gayam yo. Ngamsikan a mismo tinagkuna nga inarami jo amin akabaalan nyo anang bagbaga kenang palpalagip kan kuana. Kunada ano na yanak ti tao, na iyurit metten ti gasat na. Ngam addamet la iti mismo a tao no kasano nga imanihar nati na iyurit agasat na. Adakan kuana no pasayaaten na, wano pilyan na ti pakaisagmakan na. Awanan ti maaramidam maipapan iti gayamyo pagayam ko. Iso a kasayaatan no kanayon latan nga inayon mo iti kararag mo, tapno agulimeken iti sadino man nga ayan na ita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunan.